Verde lajša bolečino in oteklino pri vnetju v ustni votlini in žrelu. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Onitek zdravilni lak za zdravljenje zmernih do blagih glivičnih okužb nohtov. Brez piljenja, brez odstranjevanja laka. Onitek. Resne težave imajo lahko tudi enostavno rešitev. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali farmacevtom. Drago mi je da sam ovde. Ne znam šta da vam kažem. Puno sam razmišljao šta da vam kažem. Da li da govorim neke pesme, da li ne. 10 godina živim u Ljubljani. Zadnjih 10 godina počeo sam i da pišem pesme na slovenačkom. Samo jedan kratak odlomak. Popeću se na planinski venac i na Triglav da budem Slovenac. Zbog ljubavi novo ime stičem. Nisam Bora, sad se Borut kličem. Naravno se šalim, ostajem Srbin. Ja sam iz Čačka, ali sam uvek voleo Beograd i otišao u Beograd da živim. I živeo puno u Beogradu i to se nekako sve dopunjuje. Znate, kad me pitaju kakve su razlike između Ljubljane i Beograda, onda ovdje ću ispričam, ovdje su ljudi divni, zlatni, dobro vaspitani. Kažu, gospodine Đorđeviću, izvinite, molim vas, da li biste bili ljubazni, da odvojite vaše dragoceno vreme, izvinite što vas uznemiravam još jednom, da li možemo da se slikamo? Ja kažem, može, i onda se slikam. Dođe u Beograd, a on kaže, gde si, majke ti gana, ja se slikam. Valja i jedno i drugo, verujte mi, valja, dobro je i jedno i drugo. Dođite u Beograd, zima dolazi, bit će snega, nadam se, kao i uvek, kao svake godine, Beograd je pun Slovenaca za Novu godinu. Budite ubeđeni da ćete se lepo provesti i da ćete biti srdačno i lepo dočekani. Hvala. Tantum Verde lajša bolečino in oteklino pri vnetju v ustni votlini in žrelu. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Onitek zdravilni lak za zdravljenje zmernih do blagih glivičnih okužb nohtov. Brez piljenja, brez odstranjevanja laka. Onitek. Resne težave imajo lahko tudi enostavno rešitev. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali farmacevtom.